How una dey, my people? It's your boy, Local Man. I'm here with my boss, Adams Link. Why be say this Ghana man, Ghana prophet, na only Nigeria dey see him, or him prophecy dey always come Nigeria people body? This Ghana man come out say, call out Sam Larry. When I hear wetin he talk. So Sam Larry, I'm telling him to come out and tell Nigerians the reason why Imole, the light of Lagos, he murder am. Now that guy hands is full of blood. I dey scare sef. So if Sam Larry not come out, can't tell Nigerians and the world the reason why he kpai Mohbad, then we, the Karma family, we know say he get another murder case for spiritual world. With that one, he go come out when Nigeria go see say, or go hear say, or go believe say that guy dey follow Naira Marley. Na him dey give Naira Marley wicked mind. Na him dey put bad things for Naira Marley table top. Just one person. One person. What I tell you, I say. No be that the same guy? Na that prophet wey talk about Destiny Etiko. Yeah, and Davido now. And also Davido matter. Na that very prophet. Me say Destiny Etiko na be the next person after this guy. Junior Pope. Junior Pope. Well, Sam Larry don talk and say if na him kpai Mohbad, all the curse wey everybody dey curse am, e go work for him head. Go work for head. But if no be him kpai am, but if no be him kpai am, all the curse wey e dey do, e dey come back to the person, times 10. To the person wey curse am. Times 10. So since he don already make such statement, then I think we should all relax on the matter. After all, you see how the family dey go. The family dey twist here. Even though now sef, you no even know who to point to, who you wan point to, who you wan talk say na him kpai am, or who no wan kpai am. Even the police sef, to even release the autopsy report, they speak big big English to us. I think, wait, me I even read wetin they even talk for this one sef. They say, exclusive, Mohbad toxicology result ready as pathologists begin interpretation. Mohbad toxicology result is ready as pathologist begins interpretation. Interpretation. Wetin dem dey interpret again? The result no come out with English. Wey dem wan interpret? See, I no know the other side. We know say they get their own medical term. Like they fit say XYZ positive, SWIZ negative. So they need to interpret wetin be XYZ. For how many days again? Or how many months? To SWZ positive. You know, they need to start interpreting it. I still believe, me to me, oh, no be say am out. Any result wey come out, myself, I know, I know. Now, any result wey come out, nobody go come believe am. Nobody go believe. That's why I dey talk, see, this Mohbad justice, eh? Yeah. No be justice for the me people. Well, I no dey look for Mohbad justice joy for the people, because people dey always, now Nigerians don confuse. Nigeria dey focus in Naira Marley by Salawara Naira Marley by Mohbad. That was then. Later on, they come turn look the father. Look the father. Turn look the wife. Turn look the wife. Turn look the mother. So you know say, Nigerians now don't understand. You know say if you say there are two, we will say either this or this, A or B. But now we have four options: A, B, C, D, and na one person. So how can you? So, man, man, man. So the thing dey baffle everybody, because I no even know who and who, who and who again. They wan even Already wetin me I just no be see, man. Point to. About five, about, let me say about seven suspects. So, apart from friends, friends, I no even reason friends own. Friends dey na. Seven suspects so far. Seven people. Me Nigeria dey suspect o. How can you suspect seven people? Haba. E too much. Eh? No. No, the thing be say, suspecting seven people na confused thing. Na confused thing now. Confused. Like you draw phone, na phone miss. Na 10 people dey your house. You just dey inform say. Where you want for start? You just dey inform say, you say that guy know when the guy dey alive. They come tell you say, be careful, beware of the, beware you. Na one, na don keep me. If I dey beware of all my family, all my friends. Family. Who I come stay with? So if you say no be based on say the other side of world now wey the guy dey, na him fit make am know who kpai am. If you say no be the other way of side of life. Talk am, na negligence kpai Mohbad, stupidity, greed, na him kpai Mohbad. And I believe everybody get hand put. This is how I take see am. Okay. This how I no know. It's not true too. E no be true. Wetin I wan talk o, no be true. No be true. Na lie. Wetin I wan talk. Maybe in the mother side, in the father side, they be dey do oloji kokoro for themselves, like spiritual father. Yeah. Abeg pray, make my son. And una know their own spiritual. How you na Yoruba spiritual person? No be just Bible. You understand? No be na white garment. No point Yoruba figure. It's a general something for everywhere. No be general. Don happen for my place. You no get spiritual work for your place. Say they no dey do anything spiritual for your place. I mean, na wetin I know now. They dey do spiritual, but na wetin me know. We no allow you. You want you know the man you dey talk with since. You na no no garment. No brand. You na white garment church. So white garment church no dey your place. Wait, is the question. E no dey my place. White garment church no dey your. You no dey your place. E no dey my village. I'm not talking about your village. E no dey your place. Where be my place? Village na. E no dey. White garment church no dey. E no dey. And nothing like juju for your place. Ah, juju pass. E different from wetin I dey talk. Wetin you dey talk now? I say una white garment. Una say e go mean spiritual father. That is pastor. Yes, spiritual father. And una know say una spiritual father no be only Bible. The white garment, they dey do some orishirishi duena. I agree for that one. I go agree. Mohbad father na white garment church. Okay, you no come me. You no mean say because. Okay, let me continue my statement. No dey make me vex you. And the craze. And the mother go dey do orishirishi. The father go dey do orishirishi. Spiritual battle already. This one headache. You don see where person get a head go divide head dey dey. Yeah, head dey dey yeah. Yeah, ah, you no go understand. So just imagine that spirituality dey gum to each other. In a, 'cause for just one human being, just this one to do well for this one, this one to do well for this one. And the Mohbad father gets step mother again. Make maybe go dey do him own join. Understand? And you go know say land dey involved, make they dey drag. You understand? Then when they come to the wife side, ah, the wife get sister, make e strong. Make e even dey cut cloth give Mohbad wife, make e go put for inside Mohbad grave. Coffin. With that kind of woman, make do like that one. Make say na tradition. Be rest assured, they don visit many many places already. So that one attached to am. Three places, spiritual battle for three different places over one human being. Come join bully. So when e come be physical, e come join the bully from Naira Marley. Sam Larry. That one come hard to a physical appearances. Or maybe they fit still go to, I no know, maybe they fit still go Malam, may wash up to give them. So that they say, I no know that one. They fit still do am too. So that one still dey. Some friends go come dey too. So some friends too, so there are some friends dey dubious. You understand? They fit still tie something for waist or tie something for hand. Say if I see Mohbad, Mohbad. So they be say they put something for the water wey he drink. Make it at all. So make Mohbad dey carry me waka. Make e dey carry me waka. All those kind of things. Five places already. Eh? Five places already. Then when nurse come come, now you come do finish it. Nurse come give am ordinary injection. Make e no na injection, but you no know say you just like walking dead. You no know say wetin he wan treat. Don go already. E don go spiritual already. That one you dey add physical, because there are some physical things you no fit add to spiritual things o. Na e go scatter o. Na e go add to am. Cut a kobon. Na the finish come out. So the finish better just take am. The nurse come carry all the battle was too much. Nurse come carry all the whole blame. Over one person. And again, the Mohbad himself was just free. Innocent boy. Na wetin I talk about say once you get money, they really do not care about you. Na the money. Even when he die, na wetin they care about? Na properties. Don't want to share. If you no safeguard yourself as a rich boy, as a rich person, who I go blame for his death now? Na Mohbad. Because you are supposed to read, see other people life make dem don live before you. How they take kpai? See the other people make dem live. Dem say no. Sometimes you go stay very far. You understand? In fact, rent house, e be like say nobody go dey come close to you sef. Mommy, mama, but Jama, wetin dem go do sef? Na here I wan tell you, bro. Person no go run for family now. Na here I wan tell you. If you run for family, go enter fresh hand. No forget, that guy is a very young guy. You just be say the guy marry quick. Mohbad na still small boy, na very young, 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 young guy. The father be push am to get pikin, to get pikin, to get belle, to get belle, to get belle. The guy dey very, no marry, if you say no be based on say he rush marry, by now Mohbad no even suppose to get baby or go marry. Or maybe by he knack woman belle, woman born. But see Mohbad, Mohbad dey very young. So you no fit reason the way wey Mohbad dey think with your own thinking. Because you, I believe say you don mature, you don see life. Mohbad, you a very young guy wey be say you just come on money, start dey show. So all this life of a thing, friends of a thing, we say wey dey watch back. That guy no think am one day. No talk like that o. There are some people maybe like say at early age they get sense o. Like Blord now. The way Blord dey live him life. It depends the environment where you grow up now, bro. No talk am o. I know, but it depends where you grow up to now. The way Blord dey Blord now, why based on say the kind of thing wey he grow meet, we don see. Don't be surprised. Mohbad be no get, he no be get, maybe he no get all those ideas. Mohbad, okay. It's possible. He's a young guy. If he no get all those ideas, but you dey talk am based on say why you no dey think this way, based on say you think that way. No mean say me I go think that way. It's possible. So, yeah, check out this video of this girl. Make e dey drink Coke and bread, Fanta and bread. For when I see am, I see am be. I be don see am. The issue be say, man, when I even see am, they be write something on that based on woman no dey expensive. Na the one wey you go for, na im go determine your pocket. If you go for woman wey no dey expensive, you can't go eat, you buy bread and Fanta. I'm so impressed though. And if you check, even in Abuja, for North, all those Northerners, if they come shopping mall, I don see one girl wey and a Northern girlfriend dey waka. The girl put Coke for head like this. But for inside Jabi Mall, Bro. He put Coke for head like this. He stand straight, just dey waka. And the Northern guy just dey, but they just dey go waka. He wear hijab. You know wetin I dey tell you. You know why is, I get your point o. All those Northern wey you dey go, no be those one wey go school. So you mean say No, now I want wait, wait, just wait my finish before you ask me. If this girl is a graduate, don't tell her. With this kind of big bread, that bread na one big bread. No for bread o. Everybody go dey hot sef. So on a very good day, I'm not one time. But no say bread and Coke dey sweet. Me and you don go mall before now, we buy bread. And dey chop bread, dey drink Coke when we go buy things. Yeah. It's a normal thing. But for me and you to sit down, drop big bread wey tall like this, come hold you, hold your Fanta, hold my Fanta. Fanta, the dealer. Bro, I still dey tell you say, we forget say girl or boy. If me and you do am, just maybe we wan just catch fun, wan do wetin go make people laugh. No be say on your own personally. Me and you don go comot before, we buy puff puff from egg roll, we chop, we drink Coke. Yeah. You even video, I no even know say you dey video me, you post am. It's a normal thing, but for this kind of say me and you go Chicken Republic or KFC, come buy bread, big bread, like that, come buy Fanta. I know that you wan make content. If you are making content, it's different. So I believe all those girls of a thing wey do that stuff, they no No wise. They no dey exposed because Yes, if they go school, you see all those Malo girls wey be say they no go school, they dey fine. You see them with their native. I understand. I understand. So no come put am for general girls head. See, I see talk a wife no hard. Na your specification hard. Na your branch itself wey you dey look for. Educated wife, clean wife, me no. But they go see talk say, if the wife come wise, oko, na they dey worse pass. These girls, they waka o. Let's also get this straight. Those girls, they waka for that inches, so they see other girls. So that might not be their first time there. They see other girls, maybe they wear all those mini skirt. They carry their pizza and their strawberry ice cream and things they drink. Oh. They no mind am o. But everybody get level. They no mind. No, I'm just talking. See, they no mind all those people. They still dey okay with their drink and everything. So this awoken, this wiseness, make we dey wise. To what benefit e be? Baba, I get your point too, but you no carry this one join wiseness. Everybody get connect. No, I thought to what benefit wiseness be to us? E dey destroy or e dey rebuild? These girls dey drink this coke and bread. In their mind, they wish to be like that girl. You cannot tell. Yeah. You cannot tell. Nobody wey no like better thing. See, na Okay, now wait first now. Tell. Wait. Chairman, I don see Hausa severally. You see the way dem dey move, dem dey roll with their white canvas. Everybody go wear white canvas. Na the way dem like am be that. Wait first. You know say one way if you check Northern night. Let me, okay, we forget. I don see Wait first. Yes, eh? We forget. They still dey on their native. Wait first. We forget. From 11 years to 40 years. We forget education. They still dey on their Wait, now I want let you know. We forget. We comot school now. We comot wiseness now. There is no envy. No, you say the envy there, no envy Wait, there. I want tell you. If you check Northern way of life, bro, na North dem born me. Na Kaduna dem born me. If you check Northern way of life, they live the kind of life I don't care life. Which that I don't care life, I believe that one na wetin dey their life. Yeah. Why you come dey put envy there? No, wait first. I come. They live I don't care life. Na Hausa man you see wey no get work, get five wife for village, dey drive okada. Now, na Hausa man go dey drive okada if you don chop miyan kuka maybe once, twice. E no get house. Anywhere wey night fall, e sleep. Can you do it? No, I can't do it. Because number one thing, if I drive hustle, na where I put my head first. Now they tell you say No, so now I want let you know say that where envy come enter? Wait, I dey come. That is their own way of life. Na so God create them. But you see, like, the full aspect now. Why I say I don't know how I want dey break this thing down with wetin I don talk now. Like these two girls now. You know why those one behave I don't care life? Like these girls now, they behave I don't care life because they are not exposed. It's not I don't care. Na you dey say I don't care because say you don expose. Na you dey see am say I don't care. No, wait, wait. How do you know a bread is too big? That bread too big to put for table. Because you feel say you get some level of education beyond that person. No, you don't have it. No, you don't have it. I tell you say I don't care life is part of them from beginning. E no be I don't care life. I don't care life. You know why I say no be I don't care life? I wish I dey live. Na because you I don't care life. Because you don dey prove to yourself say you don get some higher level of education. Is you are deceiving yourself. No. We are all deceiving ourselves. It's a lie. Let me tell you. Wait, all people live. See, especially those one wey no go school. This a girl, eh? This a girl make dey in the midst of everybody. Dey eat something. If that girl is envious, if that girl is envious, eh? If all those girls is envious, na girl dey always dey, they go dey talk say, "Hey, yeah, Zoma na, make we put this bread or under." See other girls now. They go carry their coat, they pick am for there. They put the bread, win. That's why I say they see everybody, but you are saying they are envious of other girls. They want to be like them. First. That's why I say from beginning, their way of life is I don't care. Why do you think their way of life? Because you don go school. Oh God. I want to. Na education now. No be education. That's why I say wetin this education don really impact on ordinary Nigerians. Because na we go still complain say na girl wey no fit cook fried rice for house go come outside go dey ask guy to buy am fried rice. Okay, now if I wan get now, wetin be the main point of your this thing? My main point is just as they dey that girl on that something, we should just say appreciate them just the way they are. We appreciate them. It's not being envious of anybody. That is where, that is how they are. I no know pass them, and they no know pass me. Okay, let me ask you one question now. Because na the same bread and food. For example, you go eat bread and coke for hide. Abi yes or no? I no eat bread. You and I chop bread and coke for something, but we no fit go outside there go eat bread and coke. Na we dey deceive ourselves. Abi eat bread and coke. Because na still the same belle. Wait. E dey enter. We are deceiving ourselves. No. We are not living in reality. No. I can eat bread and coke on that seat, but not that pattern. You see, why not that pattern? Because I dey expose more than that. Yeah, exactly. That's why I say you dey see yourself above them. Wait, and number two, okay, ma throw this question to you now. Just say you meet girl online and you like the girl, girl fine. You know, Malo babe, they always fine. e twist for your eye. Now una book for appointment for a date. Now she come reach there before you. You now, as you dey enter the eateries, you come meet your so-called babe wey you wan come meet with one bottle of Coke and that kind of round bread on top table. What will you do? No lie o. What will you do? Jeff, you don know me tey. Yeah. And you know say I get one mentality say, as long as say na my money, I can choose to do whatever I wan do. Yeah. I no care about whether you dey awoke or no, you wear wetin dem never see before. If I get money to feed myself for the means of all those exclusive, exquisite people, I will behave the way I want to behave. So far, I no loud, I no scatter ground. If I wan use hand chop, I will use hand chop that thing. Chicken, me no go let me use knife chop, I go use hand chop am for where people dey. Yeah. Because of that alone, I will be so impressed with that girl. Say she carry that kind of bread. Because I love genuity. That is just who she are. That kind of love. That's just who she is. I will be so happy. Ah, I meet a real girl. No be the one wey go chop bread for corner. I will show you another video. Maybe you get one video of one girl make I post for my something the other time. Maybe group of girl wey dey chop, wey dey chop rice. Group of girl wey dey chop rice for with their hand. With their hands. For backyard. For backyard. But meanwhile, if you see them for eateries today, they go dey hide. The basic thing make me and you dey argue about, eh? Na about the fact that because of your level of you don dey awoken, eh? You no fit understand say the awoken of person make e dey eat with that big loaf of bread is the same as yours. You feel you are superior to that person. May they say he doesn't know what he's doing. They say that they envy. They are not envious. That is what they like. Your level of awokeness, eh? If you feel say they no dey awoken, eh? You buy them food, you buy them rice, you say, "Take this how they eat." No, I'm not talking about the, I no condemn the bread o. They no dey watch TV. They dey watch India film pass us. Wait. Yes or no? Thank you very much. Wait, I don even remember another thing. They dey watch India film pass us. Latest India film, Telemundos and Zee World. Na they dey watch pass. Where Zee World for say one big loaf of bread for corner? Why they no dey learn from those things? That is who they are. No, I'm not condemning the bread o. No get me wrong o. Okay. You eating bread and Coke, even after You are condemning say that they put am that big for top of that kind of long bread, Baba, Abamana. See am now. Yeah, na, yeah, yeah. And they come dey deep am for me, no, now. E no matter. E no matter. E no matter. E no matter. Wallahi, eh, wallahi. E no matter at all. If you are a real guy, a real core guy, make you know the value of life. Maybe all those one wey they do say they don big, all those kind of things. Maybe like say you know how money be and everything, you go appreciate that such thing. Except maybe you just dey a fun guy, all of that. You be say I never say, I never. Chairman, if I see them, I go even go cut for the bread like this. Go down. You dey eat bread for corner. If you see as girls dey eat bread for corner, eh, they go carry the excuse am, excuse am, excuse am, excuse am. Adams Link. Drink Coke, but E just be say I know your girlfriend. No one dey eat bread like that. Eh? Who dey talk the truth? See, they no dey eat bread like that. No mean say. I never, wait first. I never see any of your girlfriend before wey be say she dey kind of local. Na dem dey form na. This one is local. Na dem dey form o. I no understand the meaning of local me talk. Anybody me wan form, form for yourself. All those girls me we don see say dey form. So you, as you dey date, you never see local Hausa boy girl wey you go date before? Eh? When na local Hausa girl me I go take date? Yeah, or local girl like that wey you go date. Na you dey go for the forming one now. I no dey in their midst now. If I dey in their midst now, dem go still end up with. Dem say na where you for dey work, na there you for dey chop. Abi? If I dey stay north, na there I for see one babe me I like. But I no dey stay there now. Na where I stay. So dem no dey here? Even dem dey stay here, I dey dey in midst of them. I sabi their language. Apart from Hausa, so you no see any local girl? Find me any Hausa Malo girl me fine. Me check whether I no go date her. I will go chop that the same bread for that thing. The fine girl wey you no go spend money for. The fine girl wey you go dey buy bread and coke for every day. Chairman, chairman, girl na girl. If you even check that, na dem even sweet pass all those one wey dem don dey chop chop anything. That they are so fresh, untouched. And natural bread. Oh my God. And dem no dey get running stomach with strong bread like that. Ah, la la. Their belle go open. Normally, sha, it's good to be natural, sha. Too much of forming na rubbish. We too dey form. We dey form, we dey form, we dey form too much. Okay, guys, thank you very much for watching. Bye.